Hi guys. Ngolukké aloi gídung, okkokom bombitakji nolum léngkanpé, katok di. Okkokom bombitakji. Tekko attar bombitung. Émpil nolum sin léngkanpé émna dé. Sé ongo katok gai ongo kilíksém kangkítoka. Mane video dé ajjo roko blenda kintu video dé léngkano namdém pé ajjo mang, gaiko pirtara, komse kom 2 kg ko iye ekta aro. Kintu video dé aipé ajjiném birak. Odokké sé kunduli, odokké lau, lau dutangko bombita omita. Odokké sé ambín. Ekdom silo ngokké bhagyo aida émpé aipé. Jitu ngokké aloi annyiko gídung, sé first pé gípon odokké aru Gohpur aloi gíka, édém bulum dobonam légang ngo ajin bajila dung, odokké sé hoise oipé képénam dé. Phulkobi alu logollo, odokké sésin ongo okkai gela bilíktagai. Okkom dagi, ekkam na yeggela, odokké sésin pirtarai. ইমান ডাঙৰ এটা। Sé odokké ongo attungko kétak, odokké sésin ekkam na kunnam da aru posolangém bilíktak. Ko pirta nongarum kangkíto, apir do ek soriang kipakkang kangkítoka, éddíko pirtaragaji, gaiko pirtaraga émdung, supak soriangko ikang. Odokké sé tuloye mulle, taye sé mula chok poridak, odokké kekko tuloye. Odokké sé laué. Laué. Píník bombita. Sé odokké Tengamora lok aye. Aru okkokom bombitan. Sé sannong andagai. Odokké éddíko bombita besirai dé. Sé bul posolang. Sé posolang, odokké, odokké bombitani. Kone. Sé guye pan. Guye paném bombita sé. Odokké omitangé sara sorokké kunduliye aru bosta sé ambiné. Ambin bostal bombita ambin. Local ambin. Ne. Sé sompa nemo omitangé. Éddíko bombita attarong dé. Éddi attar bombitan kato. Pirta pirta rongo píník bombitagai, mayum apirko dotobong, odokké siro attungko doka, odokké sé pirmene sin mixer dak, pirtane sin mixer dak kato, gai gai dagai. Ai tani kilirok ayang émdak édém bulum actually. Éddik asinangol bombitakji éddi mote lokké. Cake bonai dung dé, guys. Bulu ngom jar jarém bombitang, okké bilíkkunam kamala mangkang, cake koi bonai pém na ho. 1 cup moida aru duta dim ko líkta. Engko. Kath badamém ngo hémpé rukil leta. Hémpé lagiyé. Hémpak badam na sémpé hogu líkta. Kato. Actually, hém ngo glass cake hémpak bonaiye, kalang dé ngo video so. Glass cake cup bonai dakji. Sé Sé gilas so ngo tulang yonna letung, actually refine kamang ngolukké. Refine hegla dung, odokké sé pita pakdak gilas é, ho pitan gilas so bonaiye. Gilas so borai dubo. Borai lek teksila achu ikang ngo mangka hage biye pamna bitoma son gilas so pita laiso. Angkito. Achu ipakka ngo abagi émna malu. Kapé iyang kon supa.